Lengka pusakaku, o Puang, kurampang mati' olomi. Ussorong katuoanku tama lisu pala'mi, pamatoto'na lan kapatonganan. Lan kamagasan katuoan, la ka'tumo tu rannuanku. Massambayangna' Puang, mita dapa' tunduan, mamatoto'na' mika lan kaboro'mi. Rangimi tu sarroku, mintu' pengkamoyaku, da misa' peanganna lan mintu' pengkakede'ku. Karimangnginna' Puang lan mintu' katuoanku, angku batang passare unnolai mintu'na lalanmi. Bunga' kadangki kikua sadian dio mai te ka'tuan sunga'. Kurre sumanga' tu attu sangattu tempo tu dibengkan lako KSP Marendeng tu la umparampo rinti rioki sitetena kamembokoranna te indo' ba'tu nene' dipakaboro'. Apa dolo dio mai to kikua tabe' torroan ambe', torroan indo' lan te tondok. Duka tabe' lako torroan to ma'parenta. Ma'iringanna mekatabe'na' lako tingayo boko'ku, angga to tongkon lan te tarampak kamasussan, lako la'pekkanan kairingku, to tidukun tama te paladan ma'oi mata. Bendankan dio tingayo mala'bi'mi massola nasang, unnuakkedei pengurus, pengawas, pengelola, sia sisola mintu' anggota KSP Marendeng yang kurang lebih 40.000 lebih. Kikua ma'kada, mapa'di'komi, masussakomi, belanna kamembokoranna inde indo' ba'tu nene'. Pa'demo lan mai alla' tangngata massola nasang. Ta'mo tu la umpakilalaki, la umpatudu meloki, apa tontongki ia urrannuan pa'patudu pa'pakananna lu dio mai Puang Matua. Riwayat hidup. Nama lengkap Damaris Tikutoding. Nomor buku anggota 10.691. Alamat Buttu Ratte Kurra. Tempat tanggal lahir Kurra, 1 Juli 1950. Tanggal masuk di KSP Marendeng, 17 November 2012. Tanggal meninggal, 15 Oktober 2021. Meninggal pada usia 71 tahun. Sitaruna mengenai simpanan yang dimasukkan sampai tanggal meninggal. Jadi den tallu simpanan tu na ikuti te tomatuanta, iamotu simpanan pokok, simpanan wajib, sola simpanan marendeng. Iatu total simpanan napatama tu la kipasule te allo, iamotu sebesar 3.588.949 rupiah. Na sitaruna mengenai perhitungan daperma atau dana perlindungan marendeng. Iate daperma iake jolo inan senga' biasa disanga asuransi. Na iake jo marendeng disanga daperma atau dana perlindungan. Na iate daperma da'dua tu nalindungi, iamotu pinjaman sola simpanan. Ia maksudna tu Daperma untuk pinjaman, iake denpi tu sisa pinjaman na olai te susinnolenna te tomatuanta, iatu sisa pinjaman iato tae'mora na mendadi tanggungan ahli waris ba'tu keluarga. Iatu sebesar 18.421.000 rupiah. Demikian surat keputusan pengurus KSP Marendeng. Bila ada kekeliruan akan kami perbaiki sebagaimana mestinya. Sekali lagi, segenap anggota KSP Marendeng mengucapkan turut berduka cita. Sanna tanda tangani te berita penyerahan, den duang lamba', misa' tu ditampean ahli waris, naparessa to kumua iato simpananna Lina cocok siamoraka tu lan kartu tunda to jomai. Na misa' tu kiba sule. Jadi iatu kibanna sule sebagai pertanggungjawabanki bahwa hari ini akan diserahkan seng sebesar 18 juta rupiah. Jadi, bai komi mekutana umpara dikomentana tu Marendeng. Sebenarnya di kona rata di masussa-sussa bukan. Jadi, Umpasela. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam sejahtera bagi kamu sekalian. Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku? Allahku, aku berseru-seru pada waktu siang, tetapi Engkau tidak menjawab. Padahal Engkaulah yang kudus yang bersemayam. Kepada-Mulah nenek moyang kami percaya. Amin. Kita punya Tuhan yang perkasa, tangan-Nya akan selalu menopang dan mengangkat. Pa'basan la kupasakka' lan mai da'dua bagian lan mai Alkitab, bunga'na lu dio mai Yesaya pasal 41. Ayat 8 sampai ayat yang ke-13 dan Pengkhotbah pasal 7 ayat yang ke-2. Tetapi engkau, hai Israel hamba-Ku, hai Yakub yang telah Kupilih, keturunan Abraham yang Kukasihi, engkau telah Kuambil dari ujung-ujung bumi, dan yang telah Kupanggil dari penjuru-penjurunya. Aku berkata kepadamu, engkau hamba-Ku. Aku telah memilih engkau dan tidak menolak engkau. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Sesungguhnya semua orang yang bangkit amarahnya terhadap engkau akan mendapat malu dan kena noda. Orang-orang yang membantah engkau akan seperti tidak ada dan akan binasa. Engkau akan mencari orang-orang yang berkelahi dengan engkau, tetapi tidak akan menemui mereka. Orang-orang yang berperang melawan engkau akan seperti tidak ada dan hampa. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, janganlah takut, Akulah yang menolong engkau. Pengkhotbah pasal 7 ayat 2. Pergi ke rumah duka lebih baik daripada pergi ke rumah pesta. Karena di rumah dukalah kesudahan setiap manusia. Hendaknya orang yang hidup memperhatikannya. Disilakan. Sule. hari ini kita dimungkinkan dan diberikan kesempatan oleh Tuhan untuk menyatakan tu tengkana sara'. Semuanya berjalan dengan baik. Tapatongan to kumua ale umpalumpunni marampai te batang rabukna indo' tapakaboro'. Yo, ianna kita Toraya dikua, iake allo pa'kaborosan dikua kasiri'. Itu penting. Ya. Iatu allo pean tonna tomatuanta pa na pemali tau, ke denni tu mai tau la dikaburu' na den tu pengkarangan senga'. Saya kira iate tu parallu maleso kumua matumbari na dikasiri'. Saba' iamo te attu totemo tu la tanii male la umpalumpunni te batang rabuk. Ya. La dipasule lako tampa rapa'na. La tanii rampo sia la tanii. Engkau perlindunganku sejak masa mudaku, Engkaulah harapanku sejak dari kandungan. Pada-Mu kubertobat, jangan ku terbuang pada masa tuaku. Tuhan, jangan Kau tinggalkan apabila habis dayaku. sia ussorongna' kamaparrisanku, salemuina', o Puang, pa'pakatana', anna rapa' penaangku. Menunjukkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktuku, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Saudara segenap rumpun keluarga, pergilah. Percayalah dan berharaplah senantiasa hanya kepada Allah, bahwa sumber penghiburan dan kekuatan hanya daripada Dia. Arahkan hati dan pikiranmu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Sitonga-tonganna te pako bai tama sia pa, bentak pako susi maya. Belanna inde duka to sa'bi kanan kaikku, tingai bokokku, bisa bendan inde te. Na sitaru'na kupokada kukua, kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang lan te allo totemo tu untongkonni allo liko'na inde torro to matuatta, tu malute disa'ding kumua, bai la dipasulemo lako tampa rapa'na, bai tappa kallonamo. Na maka duka kupokada da gereja kukua na allo Minggu. Belanna kutanga-tanga susi te to matuakki. Kutanga-tanga kombai tappakana mukalama gereja sola. Na lan duka matu totemo to kukua kona pasulemo lako rapa'na, ko misa' omo tu inan lan ni kappai tu, pako kita mira tu na kulan kappai. Na sitaru'na kukua, mekatabe'na lako torro dipombe'na lan te tondok. Sia mekatabe'na lako to ma'parenta, sia kukua duka la'bi-la'bi lako tuang pandita sisola anggota jemaat. La butu-butunna usampaina mai la ulona mai kira-kira umba pitu anu ko, kurre sumanga' tu karapatta sola nasang. Kukua mekatabe' dukana lako torro dipoindo'na lo' lu dapo', la torro to mangura, tu lo'na udapo', iamo tu kukua bai tae'mo tu pekatabe'ku, ia manna mo la kupoada kukua bai tae'mo la kupasala rinding paleman abana wangada banua tu pekatabe' bai iamo to. Te mammusia kada senga' kurangi jomai salian iamo tu mandu kurre sumanga'. Iamoto belanna napanundu tu ada', dipanundu tu aluk, napanundu to ma'parenta tu tappa rapa'na, iamoto kukua kurre sumanga' tu iannato tu karapasanta sola nasang. Kukua sae dio mai tu kamasussanta tingayo, belanna kamatean, kukua kurre sumanga' lako tonna to tengkana la tanii umpalumpunni batang rabukna inde to matuanta, tu umpa'ben wattu lako keluarga, la umpokada kada sangbuku ba'tu ungkapan hati lu dio mai keluarga, attu iate ko belanna kada turu' mo dio mai keluarga tu ussorong wattu lako kaleku. Jadi kumane umpokada kada sangbuku tama alla' tangngata sola nasang, kua mekatabe'na lako Bapak Pendeta Dalman, tu mangka umparampongki kada pa'pakatana lu dio mai Puang Matua Tumampata, tu la mendadi pa'pakatana sundun lako kita sola nasang, sisola sangsitoean malutena damai jemaat Tiro Allo, sia tabe' lako mintu' to ussoeanan aluk mellao langi', bisara tu Tumampata tu rampo duka ma'joren lan te allo totemo, bai den pendeta pira-pira sia emeritus, sia mintu' majelis gereja dio mai pira-pira kombongan sallo'na Puang Matua. Tabe' lako to ma'parenta lan te tondok, tabe' lako torroan ambe', torroan indo', sia kita sola nasangki' tu rampo mea. Ia tabe' lako kita sola nasang. Bokoranna mammaramata kikua kurre sumanga' lako anak mate. Belanna inde tanda kaboro'na Puang tontong umpayan lako batang kalemi sola nasang. Iamoto mi misa' pa'inan, misa' pa'tangngaran, ammi sorongi te persembahan tedong tama gereja sia tama tondok. Jadi lako tondok inde mako te tatarima sola duaki. Ya, kukua lako keluarga, tu pessambayanmi kukua kurre sumanga' tu iannato, la utamanna pembangunan tondok, la utamanna gereja, kukua kurre sumanga'. Sangallo ri diben waktu. Yo, karena tak mungkin kumua totemo na dekki kantong ising, si la'bi 10. Jadi masiang ke bisai, to nalai, langsung si nabaya. Pisto. Jadi masiang, malaki mattare rekening. Yo, talelangmi. 17. 17 pisan. Ayo, napokada di te dominina, nakua kendek si 1 juta. 21. 22. 23. 25. 26. 27. 28. 28 pisan. 30 pisan. Teman-teman ini 30. 31. 31 pisan. 31 penduan. Ben. Ya, 31. 31 pisan. Ini 31 pisan. 31 penduan. Pen. 31 pen. Pen. 31. 32. 32 pisan. 32. Pen. 32. Petallun. Sia, tapasian mami. Iya, sana berada nalai settingan, kopon dong lah. Nah, maka tembe perinda sampai hari si keluarga apa sadia. Kamera, Om. Tidak kamera, Om. Ya, karena apa sampai hari sa Papa Siren. Nah, maka Papa Febri sampai Bira sekeluarga sola atau Aki. Itu ampona. Satu kali. Kasih Lisa itu. Belum, belum, tunggu. Kaki. Kade. Siapa kembar betul? Majelis maling mai. Diangami sama siapa te, ma'potongkomi. Keluarga ri Maroson, keluarga ri Pa'batanan, siapa ni to? Iya, belum pi. Maka te mintu' Bambung to Ambayang, sola Niaki. Senyum dong, Bambu. Oke, di situ mati keluarga Lo Udu. Ala na puta bang dolo do tuo. Nakasende te sona mane. Yo. Oh, dia kasauti. Kakak ini katanya, kakak ini. Saya untuk berterang. Angge mintu'na katuoangku, inang Puang poissanni. Kaboro'. Kumira tongan ia tangnga-tangngana, narandang mataku sola kamagangan. Langka masussa naluang parri. Kumila tongan kuai. Laka'tumo pentoeangku, mintu' rannuku boko'na. Apa Puang sumpu mamase sia sampala buda. Nangkaranna dikka' nasalemo ina pa'pakatana. Inan sussa reangku. Langka masussa naluang parri. Langkamo kusali tu deatangku. Kukilalai Puang lendu' kaboro'na. Angkanamo diong mai liku mandala.